Sean MacDonald, yr hen ben, y cyn chwarae rhwngadol ar bas hir. We, yn ei derbyn i nôl, we i mewn ar gôl! A mae Mackenzie di troseddu. Mae'n gic o'r smotyn wedi 5 munud yn unig i'r tîm cartre. Penderfyniad hawdd i'r dyfarnwr. Tyler Brock yn rhwydo, a mae Trefelin ar y blaen wedi 5 munud yn unig. Trydydd gol Brock yn ei 4 gêm ddiwetha, a mae'r tîm ar frig y gyngrair ar y blaen. Chwarae da yng nghanol cae i adfer y meddiant gan Lewis We, mae'n dal i fynd. We yn benderfynol, We ar ergyd, ac arbediad da gan Lyrtel Jones yn y gol i Aberystwyth i atal y cyfle. 10 munud o'r ail hanner di chwarae. Thompson, oedd y droed yn uchel, a nawr te be fydd Lliw y Cerdyn. Mae'n dal i law i fyny, mae'n ymddeheiriad, ond mae Lliw y Cerdyn yn dal yn goch. A mae Aberystwyth yn gyfo chwarae y rhan fwy ar ail hanner yma gyda 10 dyn. Evans at y canol, Georgieski. O'r sodliad yn hyfryd i lwybr, We! Ac arbediad da gan Jones. Sodliad ardderchog gan Georgieski i greu'r cyfle. Pas ddeallus dros yr amddiffyn. Brock sy'n yno. Brock yn croesi o'n y lawio tybed. Wel, dim ots am hynny achos yna drosedd yn y canol. Paddock yn troseddu. Cic o'r smotyn arall i Trefelin. Luke Bowen. O, mae'n i cael ei arbed. O, mae'n nghefn y rhwyd. Wel, fe ath am y gic o'r smotyn goeglyd. Fe gafodd ei darllen gyda golwr. Ond fe oedd y cyntaf i mateb a Luke Bowen yn rhwydo. Y cliriad lawr cae. A dyma Evans a ras. At y canol mae'n mynd Brock. Bowen ddim yn camsefyll, Bowen yn eithon ni nôl. A mae'n gol nawr. A Costa Georgieski'n gwneud un dair. A mae'n dathlu gyda'r flip. Mae'n dair i Trefelin. A maen nhw ar ei ffordd i fyny'r uwch gyngrair. Georgieski'n sgorio nebyn i gyn glwb. Georgieski, digonedd o le i'r 11 dyn yn erbyn y 10. O, mae'n drosedd arall yn y cwrt. Dyn nhw heb ddysgu gwers o Wain Evans y tro hwn. Trydedd cic o'r smoti yn y gêm i Trefelin. Munud sy'n weddill. Luke Bowen, y capten, i'w selio hi. A mae'n gwneud hynny. 7fed gol mewn 7 gêm i Luke Bowen. A mae Trefelin ar ei ffordd i fyny. Trefelin 4, Aberystwyth dim.